uno de los modelos más pedidos aquí en la Original Books. Checa nada más esta chamarra que es hidrofugada en piel de borrego y con su borrega por dentro. Realmente viene súper bien. No sé si la alcanzan a checar, vean que viene toda completa. Y aparte, recuerden que siempre realizamos envíos nacionales e internacionales y mandamos regalos. Al realizar tu compra de tu chamarra, yo te voy a mandar tus botines para que se vayan en conjunto. Saludos desde León, Guanajuato.